Basi bono ekebindi eke kerentirwe asore na Onsoft Studios. Tango mdogo. Mbuyande. Naki ogendererete? Mbuyande kabisa. Ah, lakini ndoche obogima mbuya bokoirete. Mbong'irete buya oroche. Ekwaamua pi komanya na osiemo. Ah, osiemo noyo nomanyete bagoteba ng'a kina otwara chingoko mia moja, engoko nere egocha etwani yatena eyemo ya- ya- yakoba saa kumi na moja. Inche Okonyora ng'a ah, obogima bwabeire buya. inche kwanza abasacha abagusii, nimbaoboete. Inki okobaoboera? By the way ase bonsi nabo bakoba babe but naro omuya okobwera buna inche bono nagwereire. Otagete goteba ogwerete gose ogwereire? Eeh mbwerete yaani aye torochi. Osiemo ase abanto bonsi. Kwani inki osiemo ase nomogaka are by the way. Yaya. Eeh omogaka are omuya pi yaani ebinto Otigire otigire konywa amarwa? Omanyete omonto onde bwensi nabo agocheng'ia, bagoteba ng'aki, omosacha naye omosubati ogokora ki? Naye okomochengi. Bono ase inche namochengi naende ndoche siku hizi mbuya aragosoka, oirane amarogoba igo ogende oirigie orie gocha nyomba intwe ndoche ng'a mbuya ande. Inche gaki abasacha ah obosacha barobwo inche na obokong'u. Bono aye to aye Tindoti. toramwa gosettle, gose otete korogana baomete bagogia pi bagogetungurumu, totageti gotenena otenena. Gaki inche tari bono. Bono onye inche naki natenenirie aye rende. Bono ntari rituko rigima okobera nyomba tori gokora kende gionsi, nore nyomba ore amatuko onsi, tori gosoka. Yaani torochi aye buna natereririe, gose torochi. Inche gaki tinkonyara, obogima obwo na obokong'u. Manya aye Nsibe nsiberie omosacha chianga, morugere, mosi mosiberie enyomba, mobiarere abana, yaya tinkonyara, obogima obwo na Ebiara obokong'u ebi kwase torochi torochi inche bono siku hizi empunguseti, nari ogokora chigasi echi by the way ase omosubati na ogokora chigasi, aye anga korigia omosacha onywe buna otari gocha konyora omosacha okobera nere, obogima bwa siku hizi konyora omosacha yabeire eshida. Ai afadhali mbe igo omosacha, lakini lakini nkoigwera amang'ana agokana etibi nobwate etibi mwago iga nkorora chintaneti amang'ana agokorekana ebinto abasacha bagokorera abakungu na abana babo. Baria mbari by the way abasacha nabo buna arabe kobwatia ng'a oyo onyorete na oria otari basacha bonsi bare babe. Bono etobauti nereri? Lakini inche tiga Ase ndatebe. eng'encho baria Aye nabwo bono bagokora, buna ekisangero kiare nkwaigwete ekisangero kiarenge etibi na echintaneti ng'a omosacha nare omokungu nare onyometwe na omwana omwe miaka tano, omosacha oywo oberire nere mpaka bono iga omwana oikire ten years, omwana agacha koamua ng'a tiga atebie ng'ina egento ekio. Lakini Omanye gocha gontebia inche ng'a mino omosacha. Ase tari esoe mono gose omonene nere nomuya tari basacha bonsi bare babe, naro okonyora omuya naki nagotebia naki inche nagwera. Omosacha na omosacha tiga Aye anga agotebi koba mdogo, konywa mwaye. ai inchera bera yaya baba, Eh? inche yaya tari bono. Nkoraitore ere amo Eh, tari Obogima bono. bwa siku hizi onye togosettle down ekaranse orore ng'a tiga nkwame igaa. Inche bono igo omosacha takong'a chicondition antebie tori kobeka rong'i, tori goaka gose lipstick, tori gokora ki ebichara tori gotuga bwona, inche obogima bunyare. Nchera bera. Tori gotara inyore inche Inche bionsi tigonyara. nabikora Yaya. but inyore bionsi inche nabikorire but bono iga naende nonde iga inche mdogo ase bonsi pi yaani obogima bwambekire iga. Meaning kera omonto nabwate etuoni gocha yamobua bono neba aye Bono nigo obuete ogokwana igo buya noche obue oisanegete. noche obuse naende nabo nagokwanire ogokwana iga. Bono oisanegete obogima bwa omosacha kabisa. Wah! Yaani naye baba onkore bera. Gose mbuya ngokoboria. Ogocha go manya ore mwane pi lakini okora ng'a gwatoma oche gontusatusia. Tari yaya buna ase nacha kokoboria rende nainche manye, lakini abasacha abagusii barobwo, lakini nonye chikabira chinde chionsi tari ba abasacha aba lakini abasacha abagusii. Bono abasacha abagusii ninki bare? Korati nonye enyama ngokogorera are. Ai inche tata nkoragera. Bare abagoko. Nindia amatoke kera rituko bagoteba naki, obwanchani na obwamwe monto ria amatoke ntori ntori oyoerongo riaye tonya komanya ng'a enyama nkongorera are. Obwo nobokong'u inche tinkonyara. Abwo nobokong'u, totageti koba people, manya nkogotera ore nyomba torochi ng'a emiaka yachire. Ngotera nyomba ase Imagine ngotera amatuko nyomba. onsi oranya go gosira Lasima igo omanye boigo. Ngai erikire naki lasima kera omonto anywe. Lasima kera omonto anywe. Eh. Tokomanya tokomanya obogima bwao lakini ore buya. My friend rituko ogocha gotimwa korwa seino, Nang'o? nagocha komanya. Tong'ea toche kong'ea koreta eshida na bera. Sikuizi notengotebia noche sikuizi iga, nonye na eserikari egoteba ng'a omois omwana omoiseke nabo abwenerete goatorwa obogima Dabera bwaye. tiga toche Sobo. gotugutu buna esese aye Esese inche ng'a namwera. inche omanyete bono ninkwe ntugutu, ntaigwa ekero omonto gwakure notugutu ng'a Nomanyete okoigwera. egento giokoroka moka omonto buna inche bono nere nkoroka omodogo mogosiemo, naki igwete. Obe- obe buya. Mbwate eria egochi next. Bono aye ntaiyo korokwa rabera rabera who? Tindi korokwa rieta ria tata ndiyo. Riria tata omino, Ii. obogengi bwao nobobe. Tari bobe manya mbuya ngogotebia. Aya. Bono onye twagachire Libera Vista, Mm. twagenda chia ababana, bono siku hizi tori kogenda taibo? Yaani siku hizi naye ebinto bing'ana okonyegera tinkonyara pi. Yaani bono inche naamwete koba mokang'u, mogosiemo. Nchake tikonyara, kwanza kokwenda mogondo, alafu koratiga, nonye na amache, ng'ai mokoenda amache nonye buna nase tindochi nonye gesima isiko igaa. Amache egetunu nkeiyo kere igoro aria, aria noo tokoenda ninki? Yaya By the way tiga ngotebie. Ogoitweka amache korwa roche mpaka igaa. Gaki mdogo. Gaki mdo mdogo onye naye abanto ngochengi bare namineti gose not noturie ase endoa, buna oturiete iga. Bono ebe aye noche oturie, nkorora oraye osie mone buna are. Yaya. Namorosirie yaani mpaka obeire handsome eh, ote handsome. Bono okagete buna okomorosia igaa, okaete ri mba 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 mbakungu ki akoenda isiko iga aria ororo. Nabarora iga akoirana, akonyora nyomba, ere akoirana. Igo bono oanchete ng'a nabo agenda akore ebinto agokora naende bado oche asore. Inki? Kairana. Oigwisanigete nabo igo? Ah, nchabe Gose inche ninya goisaneka. Bono aye no- nochire gokwana biria biago gokwana biabo kiago kiang'o, tinkogotamani pi, bono inche ng'amuete. Eki gekoba naki gekoba, nang'ita mambia mambia nkoboka kogocha korora ingoitwa tobasa go complain, tiga ng'ite mambia, botuko torare. Nigo bono riria oamuete, nchake omosacha ere aa tari bono, tari chingaki echi iga. Nkoraitwa nkoratara ore epaara aye Tiga tiga ndatara. Nigo nanyete Inche omosacha acha komonto inkaranse nyomba. Mosibere chiyanga, morugere, mochiere roche, moiborere, onde aria, naende onde chikorigia ochi koega ebisagane ebisinini koigwa lakini koigwa buna abana abe chisukuru buna bono iga ekorona eye igaa, abana be chisukuru be chisukuru be chisukuru, nobwate naki buna bare morito abasacha ba abasacha ba bakorire babeire morito abasacha babakorire, abasacha mbari. Abwo bakomoa left side what up down kera egento, but inche bono nkigetie bagoteba ng'a endagera yago okonyeroseria riko aye bweka, esukuru ime kwanyeka ande obokima kwaboruga inche mburugete inkarasete. Aye omanyete okonya koing'ana okaete naye bieka abwate. Aya inche nagotigire. Kabere tobasa kong'ea kongechi. Naki gose iko ekero omonto agoteba ekemaene bwango, omanyete nabo nabo abanto more igo, omonto agogotebia ekemaene, totaeti gwancherana. Yaani buna siku hizi ngorokwa sweetheart, narokwa baby, narokwa bujubuju, narokwa kera egento, konya tinanya bono aye okogete ng'a nabo ngocha koba igo, amarieta achenchete, mdogo nkorigia gose osani. Gaki inche ntige, inche nabere baba yaya, bado. Kabere ngoita ore eramu, Tiga ndaita. nkoigwete riria mbaigoro bagateba ng'a kina okage mbinde. Tiga nkine. Aye bono nobiroche, buna bigoonchokana. Tindabirora. Lakini omosacha mogusii ere, omosacha mogusii. Inki bono ogocha gwakwanera iga nabere okaga ng'a aye na omoika oyo okobiarete, omoika oyo okobi oko okobiarete aye eh? Timaeti Yaani lakini ogocha gwakwana okang'a na omoika oyo omosacha okobiarete. omogusii ere, tinda bado. Tata omino tari omo omogusii, Ase mama lakini omino nomogusii. naki ekio ngogotebia naki omosacha omogusii yaya. Mbakonyorete. Lakini omanyete buna buna tata agaitire mama? Eh, nonya enyama ntwakarire omanyete. Kwanza obwanchani Tata ekero bwa akaretire enyama obuya. akobara chipisi, akobara chipisi, omanyete niye nonya na eyamesire riria okorora, ntotontebia bono, bono intwe omosacha omogusii. Omosacha omogusii nsaruni arakoire agoakane chiribu ibere gose isato. Inche ting'iriri kwani roche na ebikundi ominete. Bono ominete ebinto ebi iga bia emia emia mbiri ominete iga aria nabo abo gose mpocha baria bakominete gose ning'o, oyo akoire esaruni bori iga agoakane chibesa ore ase chinchara buna echi chiane iga, omino smart kabisa omanya koba ati omosacha omogusii bori iga asoke chibesa, abare one, two, three, four, five, omosacha omogusii. Bagengi mbanya kobua, in fact ase obo obwansu bore, bagengi mbanya yaani erabera aye na omosani one pi pi yaani nkwamineti korwa A mpaka Z eh, mpaka Z pi, Bono ase inche ngoteba ekemaene. nkwamineti, naende bono ngocha ore kong'ea konte, igo bono totachia kobwatia, bagotebia ase kwarure kwarure oo. Inche tindatebia kombwatisi, lakini nkogotebia ekemaene. Naende bagoteba ng'aki omosani omuya noria ogotebia ekemaene. Inche ngotebia ekemaene. Ase eng'encho omanyete nabo oranyore nonye na osiemo, namororire gakora ebinto gete iga iga, lakini bono ase eng'encho ndoche omwanchete inche Ntebi ng'ai kwamoroche, ng'ai kwamoroche. Inche nanya komorora lakini Osiemo rende, nachenjia. lakini magotebia, magotebia. Namokanda aye kira kiri mokandete. Inche nagotigire, nocha korera, nocha kong'inyora, ekero kwanyorire abana babere batato bane, omanyete kwanyora abana batato bane iga omosacha oria agogotiga, akorora nechiakasi. Inche ekebago ngogotebia toche goteba ki, ndabera ngwantebeti, yaya, inche nagotebirie, tote omanyete orakage na ongung'uete bobe ase eng'encho naki inche ntaranyuoma, lakini inche ngogotebia ekemaene. Okoba aro otaranyuoma. Yaya inche ngogotebia ekemaene naende ebinto narorire. Namore igo, yaani monto onde bwensi kataraba people, karoche oyomwabo ng'a oberire, nturiete nyomba nkorageria marogoba narugerwa na- na nakanda omonto na enchera ngocha naramokanda, nkomokanda egesaku eke egesaku eke kwanya gokanda oko eh, embwate oywo ngokanda kera rituko yaani inde Ere busy. ngokanda are, ekero okomokanda ere ngokanda are. Gose omwana oyo tata aye nankanda style ende yonsi ebi nabi ng'anchete eng'isanigete aye enturiete. Lakini style ya gokwana, tindochi gose okay, egento kere ombisete, lakini sawa akong'u mboyo. Lakini inche egento ndagotebie, mbuya ogende bono mapema, tosi toramonyorera mwana, mbuya ogende bono mapema, amang'ana atarakong'a, ase toramonyorera mwana. Igo otete ng'ende. Inche tina lakini nkogotebia ng'aki okore ebikorwa biaye, lakini inche egento ndagoadvise, bono mapema ere buya, kobua riria ogocha korigereria ekero kwanyorire omwana babere batato ng'ai ogochi gochia, ng'o oragwanche. Kabere omanyete obwenerete gosoka korwa mwane iga, ndoche ng'a kwa amang'ana aya akorire akorire ki? Ang'isa naye gwantebirie, obwenerete gosoka buna roche magwacha eh, omorango kwanyora, otache eyemo eyemo gose ibere ibere gose kubwa kubwa, tari ng'a naende obono ogende. Abanto bande tibeti naki bare, omonto agotebiwa ekemaene, orora na mbobe agotebiwa, agotebiwa bobe, orora na ekemaene. Inche nagotiganire kora ebinto biago. Nateba otache kubwa kubwa ogende, gose nosie mono naye oganyete, omanyete abaiseke ba siku hizi tori kobaamini. Siemo inche, inche abasacha bagusii, inche tingokana abasacha bagusii ng'a ingwe abasacha bagusii. Abakamba bwate nabaikuyu. Togoteba naki inche ting'iche mwago tingocha. Yaani abagaka bagusii Kwanza buna nagachete nkikwang'eire narire. Buna abagaka bagusii bakogenda chigari buya iga chirori mpaka chiturera, bono aye noro ogoteba ng'a tari abagaka bagusii. Nkoratiga gari ki echi? Gwantebia obochigane chinyinge. Chiturera, buna osie mono bono Teracha eturera. parosi teracha borere. Naye bono omwana kware gocha koba osate base okogenda, inche abagusii abwo nabwo ng'anchete ba Gaki ntige. ebinto ebiansu ebiansu. Ntige abwo. Ng'aki ende ndi? Inde goteba gose buna enyarete, ng'a nonye na esoda ninywa. Manya okwamete mwane gose imoganyete? Gose mogengo moyo, gose Nateba mongia naki bwango. oimoke oche abwo gosoka ndore ng'a gwachire. Bono ogonseria? Tari gogoseria rinde, osoke ende chinsa chia omwaka one Koratiga, chiaikire igo bono agocha obosa amo obosa mokande. obosani inche naye ndoge bwera. Egwantebia naki rabera, obosani bwaera, inche mwao tokondora. Gose onye okorusia omosacha agocha gokobora naende kwanza abasacha bagusii gaki ntageti, onye gocha gotwara ekabira gose omonto omong'ao afadhali ngocha koreason ntware lakini inche bono naende bono iga ase abasacha inche ntagete amang'ana abasacha. Asi, oyo nomonto omong'aini makumba, omonto orakwane gose ng'ime ategerere, Igo ndagotebie rigereria inse abwo ase escreen yago subscribe Ndizi TV kuna ekengere moino abwo emineti ki buna oko subscribe na okuna ekengere is not your hustle gosoa ime ya YouTube YouTube yoka enyene egogotebia ng'a Ndizi TV yamochire egento ekegeni erinde owatch Inee nore tayari na egento ekebari for free subscribe Aye nomonto omogaini otora subscribe tikonyara kobara abwo korende mogusii nomonto omuya.